Туслӑх ҫуртӗнче «Вместе пӗрле Ҫӗнӗ ҫул» акци иртрӗ. Уявра республикӑра пурӑнакан тӗрлӗ халӑх юрри-ташши тата капӑр тумӗсем хуҫаланчӗҫ. Ҫавӑн пекех тин кун ҫути курнӑ юмахсен пуххине пахаларӗҫ. Пирӗн республикӑра 128 наци ҫынни килӗштерсе пурӑнать. Вӗсенчен чи йышлисем чӑвашсем, вырӑссем, тутарсемпе ирҫесем. Чӑваш Ен ҫавӑн пекех ытти халӑхсемшӗн те тӑван кил пулса тӑнӑ. Кашнин халӑхӑн хӑйӗн культури, йӑли-йӗрки тата чӗлхи. Наци тумӗ те халӑх ҫинчен нумай пӗлтерет. Мӗн авалтан ҫынсем кулленхи тумтире илемлетнӗ, тӗрлӗ эрешсем тунӑ. Уявра кӑтартнӑ костюмсем те хӑйне евӗрлӗ. Каҫа, паллах, чӑвашсем уҫрӗҫ. Пуҫҫинче хушпу-тухья, мӑйра шӳлкеме, пилӗке саппун ҫыхнӑ. Кӗписенче илемлӗ тӗрӗсем. Узбексем те тумӗсемпе тыткӑнларӗҫ. Вӗсен мӗнпур тухӑҫри халӑхсен пек пӗрпеклӗхсем пур, ҫав вӑхӑтрах уйрӑлса та тӑраҫҫӗ. Ытларах ылтӑн е кӗмӗл тӗссем курӑнаҫҫӗ. Ҫак уява ӗнтӗ культурно-национальный автономисем пурте килсе ҫитнӗ. Хӑйсен илемлӗ костюмӗсемпе, хӑйсен илемлӗ номерсене кӑтартаҫҫӗ. Пурне те ҫитсе килекен Ҫӗнӗ ҫул уявӗнче саламлатӑп. Вӑрӑм кун-ҫул, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Республикӑра пурӑнакан халӑхсен костюмӗсемпе паллаштарнисӗр пуҫне уявра тин пичетрен тухнӑ Чӑваш Енри халӑхсен юмахӗсем кӗнеке презентацийӗ пулчӗ. Кӑларӑма 18 юмах кӗнӗ. Кӗнекене икӗ чӗлхепе хатӗрленӗ. Юмахпа паллашиччен ачасем малтан вӑл е ку халӑх ҫинчен вуласа пӗлме пултараҫҫӗ. Кӗнекен пӗрремӗш экземплярӗсене те пӗчӗк вулакансене парнелерӗҫ. Кунта нумай халӑхсен юмахӗсем кӗнӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакан халӑхсен вӑл юмахсене вӗсем хӑйсем суйланӑ. Мӗнле юмахсене кӗртессине кӗнекери картинисене ӗнтӗ вара чӑнах та конкурс ирттерсе мӗнле иллюстраци пулассине хӑйсем ҫавӑн пекех суйласа илнӗ. Туслӑх пысӑк вӑй. Вӑл пулсан кирек мӗнле йывӑрлӑха та парӑнтарма, инкекрен тухма пулать, терӗҫ пуҫтарӑннисем. Пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнса кашни хӑйӗн юррине те, тумне те, ташшине те пӗр-пӗрне хисеплесессӗн питӗ лайӑх пулмалла ҫак пурнӑҫ тесе эпӗ шутлатӑп. 22-мӗш ҫула эпир лайӑх ӗмӗтсемпе, шухӑшсемпе кӗтсе илсе ҫакӑн пек туслӑ пурӑнма ӗмӗтленетпӗр. Ҫавӑнпа та халӗ Ҫӗнӗ ҫула ҫакӑн пек хамӑрӑн халӑх тӗрлӗ халӑха ҫакӑн пек парне туса пани питӗ-питӗ кӑмӑллӑ. Каҫа пӗтӗмлетсе Чӑваш Енри наципе культура пӗрлешӗвӗсен хастарӗсене чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех елкӑна хутшӑнакансене дипломсемпе, пылак парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Игорь Ульянов.